Nous accueillons maintenant Rae Armantrout, qui a été membre du groupe des Poètes Language et qui déploie dans ses poèmes une voix lyrique multiforme qui émerge d'un univers domestique. Née à Vallejo, en Californie, elle a étudié avec Denise Levertov à l'Université d'État de San Francisco. Elle a publié de nombreux recueils de poèmes, dont Finalist en 2022, Conjure en 2020, Versed 2009, qui a remporté le prix Pulitzer de poésie 2010, ainsi que le National Book Critics Circle Award 2009. Elle est également l'autrice d'un récit intitulé True, et elle a publié un volume de Collected Prose en 2007 chez Singing Horse Press. Elle est parvenue à créer un art immuable à partir des mouvements de la conscience les plus éphémères, dit une recension de son dernier livre, Go Figure, paru en 2024. La traduction de Go Figure vient de paraître sous le titre Allez, comprendre, aux éditions Joca Seria, dans l'excellente collection américaine d'Olivier Brossard, dans une traduction tout aussi excellente d'Anne Laure Tissut. Anne Laure Tissut est professeure de littérature américaine à l'université de Rouen. C'est une grande traductrice à la fois de fiction et de poésie états-unienne. Elle a notamment traduit Paul Auster, Laird Hunt, Nick Flynn, Lily Robert Foley, Jérôme Rothenberg et plusieurs romans de Percival Everett. Donc je vous demande de les accueillir. Rae Armantrout et Anne Laure Tissut. Is this good? Thank you, Abigail. I'm not sure what you said, but hopefully it was nice. So we're going to do pretty much what you heard with Marie and Cole. So I'll read a poem in English, and Anne Laure will read it in French. I just want to say that I really have come to appreciate what translators do. She and I corresponded about this book for a long time, discussing the ways that, as I knew, but you know, I didn't see it as the sort of problem that it is for a translator. Words can mean different things, and I often encourage them to mean different things, and the same with phrases. And so we talked about how to work with that, you know, which elements of meaning might be brought forward. And it was a really interesting process. Also, there are lots of references to either current political situations or maybe pop culture, etc. in my work, and so we had to go through that too. There's a bit of a pop American, but music goes everywhere, so I don't know, pop cultural reference from, I think, the 90s, right at the beginning of this poem. Here I go again, was a rock anthem once, crowds on their feet, mouthing the words. There's no way to explain how faultlessly I want to write about how pointless all this is. Nothing I can point to but the gesture itself, the way it comes to seem anachronistic, spectral, like this ongoing attempt to catalog the world by latching each thing to the last memory it calls up. Nothing recalls the new Cat 6 Haboob, but I'm hard to discourage. When a branch lays out 5 like an old card trick, identical white orchids, 3-petaled light sails spread, ready to go, each with a small bat face in the middle. I should have said that a haboob is a giant sandstorm. Most people don't know that word in the United States either. Well, let me seize the opportunity to thank you, Rae, for this extremely rewarding process of exchanges about the translation. Here I go. Here I go again fut jadis un hymne du rock des foules entières debout prononçant ces mots.
Pas moyen d'expliquer mon désir d'écrire impeccablement sur la vanité de tout cela. Rien que je puisse montrer du doigt, sauf le geste lui-même, qui en vient à paraître anachronique, spectral, comme cet effort continué de cataloguer le monde en accrochant chaque chose au dernier souvenir qu'elle rappelle. Rien ne rappelle le nouveau Haboub de Force 6, mais je suis dure à décourager. Quand d'une branche naissent 5, tel un vieux tour de cartes, orchidées blanches identiques, légères voiles hissées à 3 pétales, prêtes à partir, chacune avec en son centre une petite tête de chauve-souris. Fortune. It could have started like this. My mother took me to fabric shops when I was a kid. I would wander through the tall bolts, dazed, reading fortunes in the colors. White, papier-mâché of the mock orange flower on its many stems. Lavender as an afterthought, necrotic, carried interest. Ochre, like sunset in LA, like dehydration. The popular mauve gray which blends indifference with innocence. One is chosen above her sisters. One tells a troll to eat his brothers. An imp gives one the power to spin yellow into patronage. One frills a frill again and again, no in order, no as if. Fortune. Cela aurait pu commencer ainsi. Ma mère m'emmenait dans des boutiques d'étoffes quand j'étais enfant. Je déambulais à travers les hauts rouleaux éblouis, lisant la bonne aventure dans les couleurs. Blanc papier mâché de la fleur feignant l'orange sur ses nombreuses tiges. Lavande comme une pensée après coup, nécrotique, un intérêt cumulé. Ocre comme le coucher de soleil à Allez, comme la déshydratation. Ce populaire gris mauve qui mêle l'indifférence à l'innocence. On est choisi plutôt que ses sœurs, on dit au troll de manger ses frères. Un lutin lui donne le pouvoir de filer le jaune en or pour trouver un protecteur. On froufroute le volant à l'envi. Nul afin que, nul comme si. Escape velocity. Out the window, lilacs, lavender swag, above long leaves, split down the middle, as we are, mirror image at the core, matter and its opposite number, bad actors both, can't handle intimacy, but here we are, comfy as hell. Vitesse de libération. Par la fenêtre, le balancement lavande du lilas au-dessus de longues feuilles fendues au milieu, comme nous, image miroir en son cœur, matière et nombre opposés, tous deux de mauvais acteurs, incapables de gérer l'intimité. Mais nous voici, diablement à l'aise. Narrative. Scattered against dark conifers, the seared gold trees I take for signal fires. You too. What do you think they're saying? In fiction, time runs both ways, and the past is legible, harmless. Question: how are beauty and meaning connected? Beauty seduces meaning. Meaning stalks beauty. Beauty breaks down into meaning. Meaning breaks down into dreams. Récit. Épars sur fond de sombres conifères, les arbres d'or calcinés que je prends pour des feux de signaux. Toi aussi. Et toi, que crois-tu qu'ils disent? En fiction, le temps s'écoule dans les deux sens et le passé est lisible, inoffensif. Question. En quoi beauté et sens sont-ils reliés? La beauté séduit le sens traque la beauté se brise en particules de sens, le sens se brise en particules de rêve.
Here's the title poem, Go Figure. First, she made up the schedule and the rules, then the desire to break them, or worse yet, the yin to follow them. You put your left foot out, you pull your left foot in. You do it all again and laugh. What next? Go figure, she said. Line up your letters and shake them all about. Play C-A-T, then T-A-G. Someone will play dead. Side by side, the cutthroat competitive performance of one song. That's life, I thought, off its rocker. For my bewilderment, I was given identical twin children to love. Allez comprendre. D'abord, elle élabora le planning et les règles, puis le désir de les enfreindre, ou pire encore, l'envie pressante de les suivre. Tu avances le pied gauche, tu retires le pied gauche, tu reprends du début en riant, et après, allez comprendre, dit-elle. Aligne tes lettres et envoie-les à tout vent. Joue à faire le chat à la queue de l'âne, cat ou tag. Quelqu'un fera le mort. Côte à côte, compétition à mort dans la performance d'une chanson. C'est la vie, me dis-je, la vie déjantée. À mon grand étonnement, elle m'a donné 2 enfants jumeaux identiques à aimer. I couldn't decide whether to read it as cat and tag or C-A-T and T-A-G. We went opposite ways, I see. I usually do cat and tag in the United States, but somehow I don't know. I think maybe people might not get it wherever you are, I don't know, but those are the letters that are associated with the proteins, I guess it is, that make up DNA. So when you're shaking it all about, you see. And here is my pandemic poem. Everyone has one, it seems. Zing. A set of instructions for making instructions. That's a virus. Pure, unencumbered value. Money making money in a host cell. So streamlined, it's redundant. But what good is a metaphor, weighed down with obscure reference, when what's wanted is the zing of unimpeded transmission? PEPS. Ensemble d'instructions pour prodiguer des instructions. C'est un virus. Valeur pure, non encombrée, de l'argent qui rapporte dans les cellules hautes, si rationalisé que c'en est redondant. Mais à quoi bon une métaphore toute pesante de références obscures quand ce qu'on veut, c'est le PEPS de la libre transmission? Flame. In the midst of the evident collapse, I'm bored. What is there left to say, I say? I could make a flame sound like the flick of a lizard's tongue, then like a human skating on a pond of hot wax. I can't say burning oil, but I can make you think it. There. Don't think of that old canard, don't think of an elephant. Do you like the word lissom? Shall we fall in love with the small, transparent dancing girl? Call her Tinkerbell? Flamme. Au beau milieu de l'évident effondrement, je m'ennuie. Que reste-t-il à dire, dis-je? Je pourrais faire sonner une flamme comme l'éclair d'une langue de lézard, puis comme un humain qui patine sur un étang de cire bouillante. Je ne peux pas dire huile bouillante, mais je peux vous le faire penser. Voilà. Ne pense pas à cette vieille blague, ne pense pas à un éléphant. Aimez-vous le mot agile? Allons-nous tomber amoureux de la petite et transparente danseuse, l'appeler la fée Clochette? Preparedness. Animals find us eerie. We can see what's coming in broad strokes, washed out, frequently displaced,
Still, it smites us. Like ghosts, we pass back and forth between times, stunned, unable to feel what we touch. We believe in abstractions. That's one way to explain our failure to prepare. Être prêt. Les animaux nous trouvent étranges. Nous pouvons voir venir, à grands traits, lessivés, fréquemment déplacés, néanmoins à quel coût. Tels des fantômes, nous naviguons entre les temps, abasourdis, incapables de sentir ce que nous touchons. Nous croyons en l'abstraction. C'est une des façons d'expliquer notre échec à préparer. This starts with a little passage, just a tiny quote from a book I was reading about physics. Picture this. Particles, whether long or short-lived, arise from a permanent traveling disturbance in a quantum field. But we all know that when a disturbance is permanent, it no longer disturbs. Picture a tent city. One way to think about it is as a kind of tension rippling through space. We know how tension distributes itself in a body, now behind the eyelids, now in the shoulders, how it can be moved but not removed, so that when we suck on our knuckles, our neck muscles can relax briefly. Why so tense, we might wonder? Did God yell, "Hey," just once, as if testing the acoustics? Imagine. Les particules, que leur durée de vie soit longue ou courte, naissent d'une perturbation permanente se déplaçant dans un champ quantique. Mais nous savons tous que quand une perturbation est permanente, elle ne perturbe plus. Imagine-toi un campement aux abords de la ville. Une façon de le concevoir est un genre de tension déferlante en vagues dans l'espace. Nous savons comment la tension se distribue dans un corps, tantôt derrière les paupières, tantôt dans les épaules, qu'elle peut se déplacer mais pas disparaître, si bien que quand nous mordillons les articulations de nos doigts, les muscles de notre cou peuvent se détendre, brièvement. Pourquoi si tendu, pourrait-on se demander? Dieu a-t-il crié « Hey !» une seule fois, comme pour tester l'acoustique? True. People are urged to own their truth. The way we claim the local animals and plants, we have torture museums, stark white of the tight folded flowers against the broad dark leaves. If it's true, you don't have to mean it. Vrai. On presse les gens de posséder leur vérité, à la façon dont on revendique les animaux et les plantes locaux. Nous avons des musées de la torture. Blanc éclatant des fleurs repliées bien serrées contre le fond sombre des larges feuilles. Si c'est vrai, pas besoin d'insister. Angel. When I was almost a woman, the men in the radio called someone I thought might be me an angel and a baby. I wasn't offended. What did I know? I knew I would have to empty myself to fit inside the songs, and I wanted to be in them as long as they lived, to be called to and never come, to be full of my lighter and lighter self with literally no place to go, as it is in heaven. Ange. Quand j'étais presque une femme, les hommes à la radio ont appelé quelqu'un dont j'ai pensé que ça pourrait être moi, un ange et une poupée. Je ne me suis pas vexée. Qu'est-ce que je savais? Je savais que je devrais me vider pour tenir dans les chansons. Et je voulais y être tant qu'elles vivraient,
que l'on m'appelle et ne jamais venir, être pleine de mon moi de plus en plus léger, avec littéralement nulle part où aller, comme il en est aux cieux. White Sky. This owes something to one of the author Elizabeth Colbert's book on global warming, by the way. Her book was called White Sky. White Sky. I want to end on something hopeful. Someone has proposed we seed the stratosphere with diamond particles. I want to know if they'll twinkle. Obviously, the stars are bad role models, distant, self-absorbed, and volatile. Explosions count as standard candles. Some say we will need to change the animals. Ciel blanc. Je veux terminer sur une note d'espoir. Quelqu'un a proposé que l'on sème la stratosphère de particules de diamants. Je veux savoir si elles étincelleront. À l'évidence, les étoiles sont de mauvais role models, distantes, plongées en elles-mêmes et volatiles. Les explosions sont considérées comme des chandelles standards. Certains disent qu'il faudra changer les animaux. C'est fini. Merci infiniment, Rae. Merci beaucoup, Anne Laure, pour les belles traductions. Le livre est également en vente, qui vient de sortir. Vous pouvez le trouver sur la table à l'entrée. Il vient de paraître. Allez comprendre. Allez l'acheter.